makosana mongatu ambiri tikutsata bwino nkhani yokhuza ndi woyimba wotchuka wa ku South Africa amene amadziwika ndi dzina loti Makhadzi. Dzina limene ndi ku music industry, komano dzina lake lenileni la pamsonkho ndi Ndevuzane Lavazona. Ndiye paja woyimba ameneyi pa 31 December 2025 anachita ngozi imeneyo inachitika cha ku Limpopo kumene amakhala, komano malo amene achitira ngozi imeneyo ndi pafupi ndi pa Mokopane. Ambiri amene timakhala ku South Africa atikhulupirira kuti malo amene atiwatsala bwino, komano chimene chinachitika ndi chonena kuti pa tsiku limeneli monga pa 31 December timadziwa kale kuti umakhala zisangalalo, ndi monga iye woyimba anabukidwato kuti akayimbe ku mashow kumeneko ndi ku Johannesburg mu mzinda umene wa South Africa. Ndeno ngozi imeneyi inachitika chigawo chakumawa atakonzeka bwinobwino, ndikuti watenga galimoto yake ulendo kumapita nawo kumene ku Johannesburg, ndi chakumenekoko ku Limpopoko anapeza zoti wapanga paki galimoto yake pena pake kati khupira kuti amafuna apange zina zake. Ndeno atangosegula chiseko kunatuluka galimoto inake mwa ngozi inaomba galimoto yake kuphatikizaso iyeyo, anapeza zoti wakhuzidwa ndi ngozi imeneyo. Muthanso kuona zithunzi zimene zikuyenda pa skini panopo kutsatira ngozi imeneyo. Anapeza zoti amutenga kumupitisa ku chipatala chimenecho chili cha ku Polokwane chakumeneko ku Limpopo, ndi anapeza zoti anakhala ku chipatalako kuyamba pa 31 December mpaka nano kuzafika pa 2 December. Of course kumabwera ma update mene amakhalira makamakato ku nkhani ya moyo wake kuti zimayenda motani ku chipatala kumeneko, ndi ma update amene amabwera ndi Limpopo Entertainment paja ndi mene mampanga manage woyimba ameneyi. Ndipoto manager wake amene ndi Lucky Austin anabwera no kuzafotokozera za nkhani imeneyi makamakato nkhani yokhuza ndi condition ya Makhadzi ku chipatala, ndi amafotokoza kuti panali improvement amapezako bwino. Ambiri tikhulupirira kuti timamufunira zabwino ameneyi Makhadzi kuti achire ndi cholinga choti apitize kuti panga entertain. Ndeno lerono manager amene anabwera no kuzafotokozera kuna zoti ku chipatala amutulutsano Makhadzi pano pati kunena pano ali ku nyumba, komano akuti sanazitolere kwenikweni. Mwina akhala kumapitanso ku chipatalako pofuna kukapeza mathandizo ena ndi ena a chipatala, komano sofa ndikuti Makhadzi watuluka ku chipatala. Aitu mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera zokhuza ndi Makhadzi. Nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imene pamene tifotokoza zoti Makhadzi uja amutulutsa ku chipatala posatira ngozi imene anachita pa 31 December 2025 pamene amapita kukayimba ku show ku Johannesburg. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.